Есть ниша, в которой хочется видеть новые имена, новых исполнителей, которых не знают. Цель этого проекта – запись новых песен, новых аранжировок, новых текстов и клипа. И при этом при всем всю финансовую, все финансовые затраты несем мы. Arsen Osmanov bizi epimizni birleştirdi ve elbette eñ büyük iş onıñ omuzlarına yatacaq. O, yazacaq muzıkanı, aranjirovkanı, sözlerni ve balalarnen büyük işlerni aynı Arsen alıp baracaq. Soñ daa da Asiye hanımnı qayd etmege kerek. Asiye bütün bu sana ustalıq meseleleri, doğru ses aluv, doğru icra etüv. Men ise ziyadece endi bizler qırımtatar balalarnen çalışqan soñra, elbette til meselelerine er bir söz temiz çıqsın, doğru olsun dep, bu taraflarnı endi menim üstüme ve bunnen beraber işte olarnen ziyadece darqatmaq informatsion meseleleri, böyle nasıl aytayım, teşkiliy meseleler mına menim üstümde olacaq. Мы приглашаем в продакшн э, не только тех, кто имеет опыт вокального исполнения, но и тех молодых людей, которые, возможно, впервые в жизни возьмут в руки микрофон. В вокальном обучении мы готовы применить свои методики. И приходите к нам в продакшн, воспользуйтесь возможностью осуществить свою мечту, мечту быть на большой сцене.